Pennod 13. Ar arglwydd a lefarodd wrth Moses ac Aaron gan ddywedyd, dyn pan fyddo ynghroen ei gnawd chwydd neu gramen neu ddisgleirder, a bod ynghroen ei gnawd ef megis pla'r clwyf gwahanol, a ddygir at Aaron yr offeiriad, neu at un o'i feibion ef yr offeiriaid. A'r offeiriad a edrych ar y pla ynghroen y cnawd, os y blewyn yn y pla fydd wedi troi yn wyn, a gwelediad y pla yn ddyfnach na chroen ei gnawd ef, pla gwahanglwyf yw hwnnw, a'r offeiriad ei hedrych ac ei barn yn aflan. Ond os y disgleirdeb fydd gwyn yng nghroen ei gnawd ef, ac heb fod yn is ei welediad na'r croen, a'i flewyn heb droi yn wyn, yna caed yr offeiriad ar y clwyfus 7 niwrnod. Ar 7fed dydd edryched yr offeiriad ef, ac wele, os sefyll y bydd y pla yn ei olwg ef, heb ledu o'r pla yn y croen, yna caed yr offeiriad arno 7 niwrnod eilwaith. Ac edryched yr offeiriad ef yr ail 7fed dydd, ac wele, os bydd y pla yn nodywyll, heb ledu o'r pla yn y croen, yna barned yr offeiriad ef yn lan, cramen yw honno, yna golched ei wisgoedd a glân fydd. Ac os y gramen gan ledu a leda yn y croen, wedi i'r offeiriad ei weled, i'w farnu yn lan, dangoser ef eilwaith i'r offeiriad. Ac os gwel yr offeiriad ac wele ledu o'r gramen yn y croen, yna barned yr offeiriad ef yn aflan, gwahanglwyf yw. Pan fyddo ar ddyn bla gwahanglwyf, dyger ef at yr offeiriad, ac edryched yr offeiriad yna, os chwydd gwyn a fydd yn y croen, a hwnnw wedi troi'r blewyn yn wyn, a dim cig noeth byw yn y chwydd, hen wahanglif yw hwnnw, yng nghroen ei gnawd ef, a barned yr offeiriad ef yn aflan, na chaed arno, oherwydd y mae ef yn aflan. Ond os y gwahanglwyf gan darddu a dardda yn y croen, ac orchuddio o'r gwahanglwyf holl groen y clwyfus, o'i ben hyd ei draed, pa le bynnag yr edrychor offeiriad, yna edryched yr offeiriad, ac wele os y gwahanglwyf fydd yn cuddio ei holl gnawd ef, yna barned yr offeiriad y clwyfus yn lan, trodd yn wyn i gyd, glân yw. Ar dydd y gwelir yn ddo gig byw, aflan fydd. Yna edryched yr offeiriad ar y cig byw, a barned ef yn aflan. Aflan yw y cig byw hwnnw, gwahanglwyf yw. Neu os dychwel y cig byw a throi yn wyn, yna deiad at yr offeiriad, ac edryched yr offeiriad arno, ac wele, os trodd y pla yn wyn, yna barned yr offeiriad y clwyfus yn lan, glân yw efe. Y cnawd hefyd y bu yn ddo gornwyd yn ei groen a'i achau, a bod yn lle y cornwyd chwydd gwyn, neu ddisgleirder gwyngoch, a'i ddangos i'r offeiriad, os pan edrycho'r offeiriad arno, y gwelir ef yn is na'r croen, a'i flewyn wedi troi yn wyn, yna barned yr offeiriad ef yn aflan, gwahanglwyf yw efe, wedi tarddu o'r cornwyd. Ond os yr offeiriad ei hedrych, ac wele ni byddon ddo flewyn gwyn, ac ni bydd is na'r croen, ond ei fod yn odywyll, yna caed yr offeiriad arno 7 niwrnod. Ac os gan ledu y lleda yn y croen, yna barned yr offeiriad ef yn aflan, pla yw efe. Ond os y disgleirder a saif yn ei le heb ymledu, craith cornwyd yw efe, a barned yr offeiriad ef yn lan. Os cnawd fydd a llosgiad yn y croen, a bod i'r cig byw sydd yn llosgi, ddisgleirder gwyngoch neu wyn, yna edryched yr offeiriad ef ac wele, os blewyn yn y disgleirdeb fydd wedi troi yn wyn, ac yn is i weled na'r croen, gwahanglif yw hwnnw yn tarddu o'r llosgiad, a barned yr offeiriad ef yn aflan, pla gwahanglwyf yw hwnnw. Ond os yr offeiriad ei hedrych, ac wele ni bydd blewyn gwyn yn y disgleirder, ac ni bydd is na'r croen, ond ei fod yn odywyll, yna caed yr offeiriad arno 7 niwrnod. Ac edryched yr offeiriad ef y 7fed dydd, os gan ledu y lledodd yn y croen, yna barned yr offeiriad ef yn aflan, pla gwahanglwyf yw hwnnw. Ac os y disgleirdeb a saif yn ei le heb ledu yn y croen,
ond ei fod yn odywyll, chwydd y llosgiad yw fe, barned yr offeiriad ef yn lan, canis craith y llosgiad yw hwnnw. Os bydd gŵr neu wraig a ffla arno mewn pen neu farf, yna edryched yr offeiriad y pla, ac wele, os is y gwelir na'r croen, a blewyn melyn main ynddo, yna barned yr offeiriad ef yn aflan. Y ddifrech yw hwnnw, gwahanglwydd pen neu farf yw. Ac os yr offeiriad a edrych ar bla'r ddifrech, ac wele ni bydd yn is ei weled na'r croen, ac heb flewyn du ynddo, yna caed yr offeiriad ar yr hwn y bo arno y ddifrech 7 niwrnod. Ac edryched yr offeiriad ar y pla y 7fed dydd, ac wele, os y ddifrech ni bydd wedi lledu, ac ni bydd blewyn melyn ynddi, a heb fod yn is gweled y ddifrech na'r croen, yna eillie'r ef, ac nac eillied y fan y byddo y ddifrech, a chaed yr offeiriad ar berchen y ddifrech 7 niwrnod eilwaith. Ar 7fed dydd edryched yr offeiriad ar y ddifrech, ac wele, os y ddifrech ni ledodd yn y croen, ac ni bydd is ei gweled na'r croen, yna barned yr offeiriad ef yn lan, a golched ei ddillad, a glân fydd. Ond os y ddifrech gan ledu a leda yn y croen, wedi ei lanhau ef, yna edryched yr offeiriad ef, ac wele, os ledodd y ddifrech yn y croen, na chwiliad yr offeiriad am y blewyn melyn, y mae ef yn aflan. Ond os sefyll y bydd y ddifrech yn ei olwg ef, a blewyn du wedi tyfu ynddi, aeth y ddifrech yn iach, glân yw hwnnw, a barned yr offeiriad ef yn lan. Os bydd yng nghroen cnawd gŵr neu wraig lawer o ddisglau'r fannau gwynion, yna edryched yr offeiriad, ac wele, os bydd yng nghroen neu cnawd hwyns ddisgleiriadau gwynion wedi gorddio, brychni yw hynny yn tarddu yn y croen, glân yw fe. A gŵr pan syrthio gwallt ei ben, moel yw, eto glân fydd. Ac os o du ei wyneb y syrth gwallt ei ben, a fydd talfoel, eto glân fydd fe. Ond pan fyddo anafod gwyngoch yn y pen foeledd, neu yn y tal foeledd, gwahanglwyf yw fe, yn tarddu yn ei ben foeledd, neu yn ei dal foeledd ef. Ac edryched yr offeiriad arno, ac wele, os bydd chwydd yr anafod yn wyngoch yn ei ben foeledd, neu yn ei dal foeledd ef, fel gwelediad gwahanglwyf yng nghroen y cnawd, gŵr gwahanglwyfus yw hwnnw, aflan yw, ar offeiriad a'i barna ef yn llwyr aflan, yn ei ben y mae ei bla. Ar gwahanglwyfus yr hwn y byddo pla arno, bydded ei wisgodd ef wedi rhwygo, a'i ben yn noeth, a rhodded geuad ar ei wefus uchaf, a llefed aflan, aflan. Yr holl ddyddiau y byddo y pla arno, bernir ef yn aflan. Aflan yw fe, triged ei hunan, bydded ei drigfa allan o'r gwersyll. Ac os dilledyn fydd a ffla gwahanglwyfus ynddo, o ddilledyn gwlân neu o ddilledyn llun, pa un bynnag ai yn yr ystof ai yn yr anwe, o lun neu o wlân, neu mewn croen, neu mewn dim awnaid o groen, os gwyrddlas neu goch fydd yr anafod yn y dilledyn, neu yn y croen, neu yn yr ystof, neu yn yr anwe, neu mewn dim o groen, pla'r gwahanglwyf yw fe, a dangoser ef i'r offeiriad. Ac edryched yr offeiriad ar y pla, a chaied ar y peth y bo y pla arno, 7 niwrnod. Ar y 7fed dydd edryched ar y pla, os y pla a ledodd yn y dilledyn, pa un bynnag ai mewn ystof, ai mewn anwe, ai mewn croen, neu beth bynnag a wnaed o groen, gwahanglwyf ysol yw y pla, aflan yw. Am hynny, llosged y dilledyn hwnnw, pa un bynnag ai ystof, ai anwe, o wla neu o lun, neu ddim o groen, yr hwn y byddo pla ynddo, canis gwahanglwyf ysol yw fe, llosger yn tân. Ac os edrych yr offeiriad ac wele ni ledodd y pla mewn dilledyn, mewn ystof neu mewn anwe, neu ddim o groen, yna gorchmyned yr offeiriad iddynt olchi'r hyn y byddo y pla ynddo, a chaed arno 7 niwrnod eilwaith.
ac edryched yr offeiriad ar y pla wedi ei olchi, ac wele, os y pla ni throdd ei liw, ac ni ledodd y pla, efe a fydd aflan, llosg ef yn tân. Ysiad yw, pa un bynnag y bo yn llwm a'i orti mewn a'i orti allan. Ac os edrych yr offeiriad ac wele'r pla yn odywyll ar ôl ei olchi, yna tored ef allan o'r dilledyn, neu o'r croen, neu o'r ystof, neu o'r anwe. Ond os gwelir ef eto yn y dilledyn yn yr ystof, neu yn yr anwe, neu mewn dim o groen, tarddu y mae ef llosg yr hwn y mae y pla ynddo yn tân. A'r dilledyn neu yr ystof, neu yr anwe, neu pa beth bynnag o groen, yr rhai a olcher, os yma dawodd y pla a hwynt, a olchi'r eilwaith, a glân fydd. Dyma gyfraith pla gwahanglwyf mewn dilledyn glân neu lun, mewn ystof neu anwe, neu pa beth bynnag o groen, i'w farnu yn lân, neu i'w farnu yn aflan. Pennod 14. Llefarodd yr arglwydd hefyd wrth Moses gan ddywedyd, dyma gyfraith y gwahanglwyfus, y dydd y glanheir ef. Dyger ef at yr offeiriad, a'r offeiriad a ddaw allan o'r gwersyll, ac edryched yr offeiriad ac wele, os pla'r gwahanglwyf a'i achaodd ar y gwahanglwyfus, yna gorchmyned yr offeiriad i'r hwn y lanheir, gymryd 2 aderyn y to, byw a glân, a choed ceder, ac ysgarlad ac isop. A gorchmyned yr offeiriad ladd yn aill aderyn y to mewn llestyr pridd oddi ar ddofr rhedegog. A chymered efe yr aderyn byw a'r coed ceder, a'r ysgarlad, a'r isop, a throched hwynt ar aderyn byw hefyd yng ngwaed yr aderyn a laddwyd oddi ar y dofr rhedegog. A theinelled seithwaith ar yr hwn a lanheir oddi wrth y gwahanglwyfus, a barned ef yn lân, yna gollynget yr aderyn byw yn rhydd ar wyneb y maes. A golched yr hwn a lanheir ei ddillad, ac eillied ei holl flew, ac ymolched mewn dofr, a glân fydd, a dyed wedi hynny i'r gwersyll, a thriged o'r tu allan i'w babell, 7 niwrnod. A'r 7fed dydd bydded iddo eillio ei holl flew, sef ei ben, a'i farf, a'i eiliau, a'i lygaid, eillied ei holl flew, a golched ei ddillad, a golched ei gnawd mewn dofr, a glân fydd. A'r 8fed dydd cymered 2 oen perffaith gwbl, ac 1 hesbyn flwydd perffaith gwbl, a 2 degfed ran o beilliaid, yn fwyd offrwm, wedi ei gymysgu trwy olew, ac 1 log o olew. A gosoded yr offeiriad a lanhao, y gŵr a lanheir, a hwynt hefyd ger bron yr arglwydd wrth ddrws papell y cyfarfod. A chymered yr offeiriad 1 hesbwrn, ac offrymed ef yn aberth dros gamwedd, a'r log o olew, a chyhwfaned hwynt yn offrwm cyhwfan ger bron yr arglwydd. A lladded ef yr oen yn y lle y lladder y pech aberth, a'r poeth offrwm, sef yn y lle sanctaidd, oherwydd yr aberth dros gamwedd sydd eiddo'r offeiriad, yn gystal â'r pech aberth, sanctaidd olaf yw. A chymered yr offeiriad o waed yr aberth dros gamwedd, a'r rhodded yr offeiriad ef ar gwr isaf clust ddeau yr hwn a lanheir, ac ar fawd ei law ddeau, ac ar fawd ei droed ddeau ef. A chymered yr offeiriad o'r log olew, a thywallted ar gledr ei law aswi ei hun. A gwlyched yr offeiriad ei fys deau yn yr olew fyddo ar ei law aswi, a theinelled o'r olew a'i fys 7waith ger bron yr arglwydd. Ac o weddill yr olew fyddo ar ei law, y dyd yr offeiriad ar gwr isaf clus ddeau yr hwn a lanheir, ac ar fawd ei law ddeau, ac ar fawd ei droed deau, ar waed yr offrwm dros gamwedd. A'r rhan arall o'r olew fyddo ar law yr offeiriad, ar udd efe ar ben yr hwn a lanheir, a gwnaed yr offeiriad gymod drosto ger bron yr arglwydd. Offrymed yr offeiriad aberth dros bechod, a gwnaed gymod dros yr hwn a lanheir oddi wrth ei aflendid, ac wedi hynny lladded y poeth offrwm.
ac aberthed yr offeiriad y poeth offrwm a'r bwyd offrwm ar yr allor, ac gwnaed yr offeiriad gymod drosto, a glân fydd. Ond os tlawd fydd a'i law heb gyrhaeddyd hyn, yna cymered un oen yn aberth dros gamwedd i'w gyhwfannu i wneithu'r cymod drosto, ac 10 ran o beilliaid wedi ei gymysgu trwy olew yn fwyd offrwm a log o olew, a 2 dirtir neu 2 giw colomen yr rhai a gyrhaeddo ei law, a bydded un yn bech aberth a'r llall yn boeth offrwm. A dyged hwynt yr 8 dydd i'w lanhau ef at yr offeiriad, wrth ddrws pabell y cyfarfod ger bron yr arglwydd. A chymered yr offeiriad oen yr offrwm dros gamwedd a'r log olew, a chyhwfaned yr offeiriad hwynt yn offrwm cyhwfan ger bron yr arglwydd. A lladded oen yr offrwm dros gamwedd, a chymered yr offeiriad o waed yr offrwm dros gamwedd, a'r chodded ar gwr isaf crys ddeau yr hwnnw lanheir, ac ar fawd ei law ddeau, ac ar fawd ei droed ddeau. A thywallted yr offeiriad o'r olew ar gledr ei law aswi ei hun, ac a'i fus deiau tenelled yr offeiriad o'r olew fyddo ar gledr ei law aswi, 7 ger bron yr arglwydd. A'r chodded yr offeiriad o'r olew a fyddo ar gledr ei law, ar gwr isaf crys deiau, yr hwnnw lanheir, ac ar fawd ei law ddeau, ac ar fawd ei droed deiau, ar y man y byddo gwaed yr offrwm dros gamwedd. A'r rhan arall o'r olew fyddo ar gledr law yr offeiriad, a rydd fe ar ben yr hwnnw lanheir, i wneithu'r cymod drosto ger bron yr arglwydd. Yna, offrymed un o'r tirtirau, neu o'r cywion colomenod, sef o'r rhai a gyrhaeddo ei law ef. Yr rhai meddaf a gyrhaeddo ei law ef, un yn bech aberth, ac un yn boeth offrwm, ynghyd â'r bwyd offrwm, a gwnaed yr offeiriad gymod dros yr hwnnw lanheir ger bron yr arglwydd. Dyma gyfraith yr un y byddo pla'r gwahanglwyf arno, yr hwn ni chyrraedd ei law, yr hyn a berthyn i'w lanhad. A llefarodd yr arglwydd wrth Moses ac Aron gan ddywedyd, pan ddelwch chi dir Canan, yr hwn yr ydw i fneu roddi i chwi yn feddiant, os roddaf bla gwahanglwyf ar dŷ o fewn tir eich meddiant, a dyfod o'r hwn biau'r tŷ, a dangos i'r offeiriad gan ddywedyd, gwelaf megis pla yn y tŷ. Yna gorchmyned yr offeiriad iddynt ar loesi'r tŷ, cyn dyfod yr offeiriad i weled y pla, fel na haloger yr hyn oll a fyddo yn tŷ. Ac wedi hynny, deied yr offeiriad i edrych y tŷ. Ac edryched ar y pla, ac wele, os y pla fydd ymharwydydd y tŷ, yna gennau gwyrddleision neu gochion ar olwg arnynt yn is na'r pared. Yna aed yr offeiriad allan o'r tŷ, i ddrws y tŷ, a chaied y tŷ 7 niwrnod. Ar 7 dydd deied yr offeiriad drachefn, ac edryched, ac os lledodd y pla ymharwydydd y tŷ, yna gorchmyned yr offeiriad iddynt dynnu'r cerig y byddo y pla arnynt, a bwriant hwynt allan o'r ddinas i le aflan. A phared grafu'r tŷ o'i fewn o amgylch, a thywalltant y llwch a grafont o'r tu allan i'r ddinas, i le aflan. A chymerant gerig eraill, a gosodant yn lle y cerig hynny, a chymered brif arall, a ffridded y tŷ. Ond os daw'r pla drachefn, a tharddu yn y tŷ, wedi tynnu'r cerig ac wedi crafu'r tŷ ac wedi priddo, yna doed yr offeiriad ac edryched ac wele, os lledodd y pla yn y tŷ, gwahanglwyf ysol yw hwnnw yn y tŷ, aflan yw fe. Yna, tyned y tŷ i lawr, ei gerig a'i goed a holl bridd y tŷ, a bwried i'r tŷ allan i'r ddinas i le aflan. Ar hwn a ddel i'r tŷ yr holl ddyddiau y parodd fe ei gau, a fydd aflan hyd yr hwyr. Ar hwn ag ysgo yn y tŷ, golched ei ddillad. Felly yr hwn a fwytao yn y tŷ, golched ei ddillad. Ac os yr offeiriad gan ddyfod a ddaw, ac a edrych ac wele ni ledodd y pla yn y tŷ, wedi priddo'r tŷ, yna barned yr offeiriad y tŷ yn lan, oherwydd i achau y pla. A chymered
i lanhau y tŷ, ddau aderyn y to, a choed cedr, ac ysgarlad, ac isop. A lladded y naill aderyn mewn llestr prif, oddi ar ddwfr rhedegog, a chymered y coed cedr a'r isop, a'r ysgarlad a'r aderyn byw, a throched hwynt yng ngwaed yr aderyn a laddwyd, ac yn y dofr rhedegog, a theinelled ar y tŷ seithwaith. A glanhaed y tŷ a gwaed yr aderyn ac ar dofr rhedegog, ac ar aderyn byw, ac ar coed cedr, ac ar isop, ac ar ysgarlad. Ac o llynged yr aderyn byw allan o'r ddinas ar wyneb y maes, a gwnaed gymod dros y tŷ, a glân fydd. Dyma gyfraith am bob plar clwyf gwahanol, ac am y ddifrech, ac am wahanglwyf gwisg a thu, ac am chwydd a chramen a disgleirdeb, i ddysgu pa bryd y bydd aflan a pha bryd yn lân. Dyma gyfraith y gwahanglwyf. Pennod 15. A llefarodd yr arglwydd wrth Moses ac Aaron gan ddywedyd, llefarwch wrth feibion Israel a dywedwch wrthynt, pob un pan fyddod i ferlif yn rhedeg o'i gnawd, a fydd aflan o blegid ei ddiferlif. A hyn fydd ei aflendid yn ei ddiferlif, os ei gnawd ef a ddifera ei ddiferlif, neu ymatal o'i gnawd ef oddi wrth ei ddiferlif, ei aflendid ef yw hyn. Pob gwely a gorweddo ynddo un diverllyd a fydd aflan, ac aflan fydd pob peth yr eisteddo efe arno. Ar neb a gyffyrddo a'i wely ef, golched ei ddillad, ac ymdroched mewn dofr, a bydd aflan hyd yr hwyr. Ar hwnna eisteddo ar ddim yr eisteddodd y diverllyd arno, golched ei ddillad, ac ymolched mewn dofr, a bydd aflan hyd yr hwyr. Ar hwnna gyffyrddo a chnawd y diverllyd, golched ei ddillad, ac ymolched mewn dofr, a bydd aflan hyd yr hwyr. A phan boero'r diverllyd ar un glân, golched hwnnw ei ddillad ac ymolched mewn dofr, a bydd aflan hyd yr hwyr. Ac aflan fydd pob cyfrwy y marchogor diverllyd ynddo. A phwy bynnag a gyffyrddo a dim a fyd anno, bydd aflan hyd yr hwyr. Ar hwn a'i dyco hwynt, golched ei ddillad ac ymolched mewn dofr, a bydd aflan hyd yr hwyr. A phwy bynnag y cyffyrddo'r diverllyd ac ef, heb olchi ei ddwylo mewn dofr, golched ei ddillad ac ymolched mewn dofr, a bydd aflan hyd yr hwyr. Ar llestr prif y cyffyrddo'r diverllyd ag ef, a ddryllir, a phob llestr pren a olchir mewn dofr. A phan lanheir y diverllyd oddi wrth ei ddiferlif, yna cyfrifed iddo 7 niwrnod i'w lanhau, a golched ei ddillad, a golched ei gnawd mewn dofr hedegog, a glân fydd. Ar 8fed dydd cymered iddo 2 dirtir neu 2 giw colomen, a deuad ger bron yr arglwydd, i ddrws pabell y cyfarfod, a'r rhodded hwynt i'r offeiriad. Ac offrymed yr offeiriad hwynt, un yn bech aberth, a'r llall yn boeth offrom. Ac wnaed yr offeiriad gymod drosto ef am ei ddiferlif ger bron yr arglwydd. Ac os gŵr a ddaw oddi wrtho ddisgyniad had, yna golched ei holl gnawd mewn dofr, a bydd aflan hyd yr hwyr. A phob dilledyn a phob croen y byddo disgyniad had arno, a olchir mewn dofr, ac a fydd aflan hyd yr hwyr. Ar wraig y cysgo gŵr mewn disgyniad had gyda hi, ymolchant mewn dofr, a byddant aflan hyd yr hwyr illdau. A phan fyddo gwraig a diverlif arni, a bod ei diverlif yn ei chnawd yn waed, bydded 7 niwrnod yn ei gwahaniaeth, a phwy bynnag a gyffyrddo a hi, bydd aflan hyd yr hwyr. Ar hyn oll y gorweddo hi arno yn ei gwahaniaeth, fydd aflan. Ar hyn oll yr eisteddo hi arno, a fydd aflan. A phwy bynnag a gyffyrddo a'i gwely hi, golched ei ddillad, ac ymolched mewn dofr, a bydd aflan hyd yr hwyr. A phwy bynnag a gyffyrddo a dim yr eisteddodd hi arno, golched ei ddillad, ac ymolched mewn dofr, a bydd aflan hyd yr hwyr. Ac os ar y gwely y bydd e fe, neu ar ddim y byddo hi yn eistedd arno, wrth gyffwrdd ag ef, hyd yr hwyr y bydd e fe aflan. Ond os gŵr gan gysgu a gwsg gyda hi,
fel y byddo o'i mis glwyf hi arno ef, aflan fydd fe 7 niwrnod, ac aflan fydd yr holl wely y gorwedd fe arno. A phan fyddo diferlif ei gwaed yn rhedeg ar wraig lawer o ddyddiau, allan o amser ei hanhwyl, neu pan redo diferlif arni ar ôl ei hanhwyl, bydded holl ddyddiau diferlif ei haflendid hi, megis dyddiau ei gwahaniaeth. Aflan fydd hi. Pob gwely y gorweddo hi arno holl ddyddiau ei diferlif, fydd iddi fel gwely ei misglwyf, a phob dodrefnyn yr eisteddo hi arno fydd aflan, megis aflendid ei misglwyf hi. A phwy bynnag ac yffyrddo a hwynt, aflan fydd, ac olched ei ddillad, ac ymolched mewn dwfr, a bydd aflan hyd yr hwyr. Ac os glanheir hi o'i diferlif, yna cyfrifed iddi 7 niwrnod, ac wedi hynny glân fydd. Ar 8fed dydd cymered iddi 2 dirtir, neu 2 giw colomen, a dyged hwynt at yr offeiriad i ddrws pabell y cyfarfod. Ac offrymed yr offeiriad 1 yn bech aberth, a'r llall yn boeth offrwm. Ac gwnaed yr offeiriad gymod drosti ger bron yr arglwydd am ddiferlif ei haflendid. Felly, yn eilltiwch blant Israel oddi wrth ei haflendid, fel na byddant feirw yn ei haflendid, pan halogant fy mhabell, yr hon sydd yn ei misg. Dyma gyfraith yr hwn y byddo'r diferlif arno, ar hwn y daw oddi wrtho ddisgyniad had, fel y byddo aflan o'i herwydd. Ar glaf o'i misglwyf, ar neb y byddo'r diferlif arno o wriw ac o fenyw, ac i'r gŵr a orweddo ynghyd ar hon a fyddo aflan. Pennod 16. Llefarodd yr arglwydd hefyd wrth Moses wedi marwolaeth 2 fab Aron, pan offrym asant ger bron yr arglwydd, ac y buant feirw. A dywedodd yr arglwydd wrth Moses, llefara wrth Aron dy frawd, na ddelo bob amser i'r cysegur o fewn y wahanlen, ger bron y drigareddfa sydd ar yr arch, fel na byddo efe farw, oherwydd mi amddangosaf ar y drigareddfa yn y cwmwl. A hyn y daw Aron i'r cysegur, a bystach ieuanc yn bech aberth, ac a hwrdd yn boeth offrwm. Gwisged bais liain sanctaidd, a bydded llodrau lliain am ei gnawd, a gwregyser ef a gwregys lliain, a gwisged feitr lliain. Gwisgoedd sanctaidd i'w rai hyn, golched yntau ei gnawd mewn dwfr pan wisgo hwynt. A chymered gan gynulleidfa meibion Israel, 2 lwdwn gafr yn bech aberth, ac 1 hwrdd yn boeth offrwm. Ac offrymed Aron fustach y pech aberth a fyddo drosto ei hun, a gwnaed gymod drosto ei hun, a thros ei dŷ. A chymered y 2 fwch, ac osoded hwynt ger bron yr arglwydd, wrth ddrws pabell y cyfarfod. Archodded Aron goel brennau ar y 2 fwch, 1 coelbren dros yr arglwydd, a'r coelbren arall dros y bwch dihangol. A dyged Aron y bwch y syrthiodd coelbren yr arglwydd arno, ac offrymed ef yn bech aberth. A'r bwch y syrthiodd arno y coelbren i fod yn fwch dihangol, a roddir i sefyll yn fyw ger bron yr arglwydd, i wneithi'r cymod ag ef, ac i wllwng i'r anialwch yn fwch dihangol. A dyged Aron fustach y pech aberth a fyddo drosto ei hun, a gwnaed gymod drosto ei hun a thros ei dŷ, a lladded fustach y pech aberth a fyddo drosto ei hun. A chymered lonaid thyser o farwor tanllyd oddi ar yr allor, oddi ger bron yr arglwydd, a llonaid ei ddwylo o arogl darth peraidd man, a dyged o fewn y wahanlen. Archodded yr arogl darth ar y tân ger bron yr arglwydd, fel y cuddio mwg yr arogl darth y drigareddfa, yr hon sydd ar y dystiolaeth, ac na byddo efe farw. A chymered o waed y bustach, a theinelled 2 fys ar y drigareddfa, tua'r dwyrain, a 7 waith y teinella efe o'r gwaed, 2 fys o flaen y drigareddfa. Yna lladded fwch y pech aberth fydd dros y bobl, a dyged ei waed ef o fewn y wahanlen, a gwnaed a'i waed ef megis ag y gwnaeth a gwaed y bustach, a theinelled ef ar y drigareddfa,
ac o flaen y drigareddfa. A glanhaed y cysygyr oddi wrth aflendid meibion Israel, ac oddi wrth ei hanwireddau, yn ei holl bechodau, ac gwnaed yr un modd i babell y cyfarfod, yr hon sydd yn aros gyda hwynt, ymysg ei haflendid hwynt. Ac na fydded un dyn ym mhabell y cyfarfod pan ddelo e fe i mewn i wneithu'r cymod yn y cysygyr, hyd on ei ddelo e fe allan, ac wneithir ohono ef gymod drosto ei hun, a thros ei dŷ, a thros holl gynulleidfa Israel. Ac aed e fe allan at yr allor sydd ger bron yr arglwydd, a gwnaed gymod arni, a chymered o waed y bustach ac o waed y bwch, a'r chodded ar gyrn yr allor o ei amgylch. A theinelled arni o'r gwaed seithwaith a'i fus, a glanhaed hi, a sancteiddiad hi oddi wrth aflendid meibion Israel. A phan ddarfo iddo lanhau y cysygyr a phabell y cyfarfod a'r allor, dyged y bwch byw, a gosoded Aron ei ddwylo ar ben y bwch byw, a chyffesed arno holl anwiredd meibion Israel, a'i holl gamweddau hwynt yn ei holl bechodau, a'r chodded hwynt ar ben y bwch, ac anfoned ef ymaith yn llaw gŵr cymwys i'r anialwch, a'r bwch a ddwg ei holl anwiredd hwynt arno, i dir neilltuaeth. Am hynny, hebrynged e fe y bwch i'r anialwch. Yna, deied Aron i babell y cyfarfod, a diosged y gwisgoedd lluain, a wisgodd e fe wrth ddyfod i'r cysygyr, ac adawed hwynt yno. A golched ei gnawd mewn dwfr yn y lle sanctaidd, a gwisged ei ddillad, ac aed allan, ac offrymed ei boeth offrwm ei hun, a phoeth offrwm y bobl, ac gwnaed gymod drosto ei hun, a thros y bobl. A llosged wer y pech aberth ar yr allor, a golched yr hwnna anfonodd y bwch i fod yn fwch dihangol, ei ddillad, a golched ei gnawd mewn dwfr, ac yna deied i'r gwersyll. A bustach y pech aberth, a bwch y pech aberth, yr rhai y dygwyd ei gwaed i wneithu'r cymod yn y cysygyr, a ddwg un i'r tu allan i'r gwersyll, a hwy a losgant ei crwyn hwynt, a'i cnawd, a'i biswael yn tân. A golched yr hwn ei llosgo hwynt ei ddillad, golched hefyd ei gnawd mewn dwfr, wedi hynny deied i'r gwersyll. A bydded hyn yn ddeddf dragwyddol i chwi, y 7fed mis ar y 10fed dydd o'r mis, y cystuddiwch eich eneidiau, a dim gwaith nis gwnewch, y priodor a'r dieithr a fyddo yn ymdaith yn eich plith. Oherwydd y dydd hwnnw, y gwna yr offeiriad gymod drosoch, i'ch glanhau o'ch holl bechodau, fel y byddoch lan ger bron yr arglwydd. Saboth gorffwystra yw hwn i chwi. Yna, gystuddiwch eich eneidiau trwy ddeddf dragwyddol. Ar offeiriad yr hwnna eneinio e fe, ar hwnna gysegro e fe i offeriadu yn lle ei dad, a wna'r cymod, ac a wisg y gwisgoedd lluain, sef y gwisgoedd sanctaidd, ac a lanha'r cysegur sanctaidd, ac a lanha babell y cyfarfod, a'r allor, ac a wna gymod dros yr offeiriaid, a thros holl bobl y gynulleidfa. A bydded hyn yn ddeddf dragwyddol i chwi, i wneithu'r cymod dros feibion Israel, am ei pechodau oll, un waith yn y flwyddyn, ac i fe awnaeth, megis y gorchmynodd yr arglwydd wrth Moses.